Gunuang Medan. Gunuang Medan. Woi, Gunuang Medan, eh, Jakarta Baru, kasuo jalan Ampang Kuraji. Yo! Oi, nasib budak, yo alah tantu, batenggang malah, yo untuang kami. Agiah taruih! Wahai pando ganjia di mudiak baliang, tabagai lah mamak panjang tubuah. Arok kito jalan sairiang, oi, di nan mangko tajatuah. Asik! Dilepeh mangko dah dikambangkan. Dicaliak. Duo lampih bungkuih. Saketek sasalan tasimbak. Sangajo barang indak bungkuih. Oh, sudah. Oi, nan batagak jo ampek angkek, kacanduan urang bakasih sayang. Oi, mangko narai bali pangabek, singguluang kanai dibari babak. Agiah hidup Lubuak Aluang. Hidup Lubuak Aluang bagian timur. Abang Rio, ketua dari Hiklat, selamat malam. Riki Sutan, asli Salibutan, setan pasien dari Tanah Abang. Ya, Alvina Brother, asli Pasaman. Nabila Mur, asli Kampuang Duyan. Agiah. Iyo. Agiah. Iyo. Bang Bule. Agiah. Rio Hiklat. Iyo. Taruih, taruih. Pakan Sinayan. Yo nan batarak. Suruah Barat, salam banyak-banyak, be. Oke. Hidup Lubuak Aluang, ketua. Hidup Lubuak Aluang. Iyo. Hidup Riki Sutan Pesen. Riki Sutan Pesen. Riki Sutan Pesen. Yo, lasuah. Hidup Tanah Abang.